I want to use this session to go back and just cover a few areas that I did not cover from Matthew 24 last time. Ma tahaks kasutada seda aega nüüd, et minna korraks tagasi ja katta mõned osad, mõned piirkonnad Matteuse 24, millele ma tähelepanu ei pööranud. Now remember, we said that the focus of this entire chapter was around 3 questions. Mäletate, me rääkisime, et kogu selle peatüki fookus on nende 3 küsimuse juures. Jesus had made a declaration concerning the destruction of the temple. Jeesus oli teinud kuulutuse templi hävitamise kohta. And with that declaration came a shock to the disciples. Ja koos selle kuulutusega tuli üks šokk tema järgijatele. So as any inquisitive person would be, they ask, when will these things be? Ja iga inimene, kes tahab teada, nad küsisid, et kuna need asjad peavad sündima. The second question they ask is, what shall be the sign of thy coming? Teine küsimus, mida nad küsisid, oli, milline on sinu tulemise tunnustäht? And what is the sign of the end of the world? Ja milline on siis maailma või ajastu lõppemise tunnustäht? Now, this is what we know for sure historically. Ajalooliselt me teame kindlalt seda. That by 70 AD, aastaks 70 peale Kristust the temple was destroyed. Sai juutide tempel hävitatud. This is what we know. Seda me teame. The second question, what is the sign of thy presence? This word here for coming is the generic word that was used in the New Testament for presence. Ja selles teises küsimuses, et mis on sinu tulemise tunnustäht, see sõna tulemine on siin üks sõna, mida Uues Testamendis kasutatakse ka kui ligiolu. So the question more specifically is, what is the sign of your presence? Milline on sinu ligiolu tunnustäht? And then the third question is, what is the sign of the end of the world? Ja kolmas küsimus, milline on selle ajastu või maailma lõpu tunnus? In verse 14 of Matthew 24, Jesus answers the third question. Ja 14. salmis Matteuse 24. Jeesus vastab sellele kolmandale küsimusele. He said, in this gospel of the kingdom shall be preached in all the world, and this word here for world is habitable world, is not cosmos or just the order or arrangement that is in the human experience. Ja siin ta ütleb, et ja selle kuningriigi evangeeliumit tuleb kuulutada kogu maailmas ja siin see sõna maailm ei ole mitte kogu see kosmos, vaid see on asustatud maailm. And then he said, then shall the end come. Ja siis tuleb lõpp. And this word here for end is the word which means things have been completed. Ja see sõna lõpp siin tähendab, et asjad on lõpule viidud. So then we know specifically by this verse that this must happen for an end to take place, correct? Ja nüüd me teame selle salmi põhjal, et selleks, et lõpp oleks lõpule viidud, peab see juhtuma. Õige, eks? Now I asked the question earlier, how many of you believe that had happened? Ja ma küsisin küsimuse, et paljud teist usuvad, et see on juhtunud või see on täide läinud. And we had one person standing alone. Ja meil oli üks inimene siis, kes üksi seisis selle. Here he is. And the others basically said, I'm not sure about that. And some said, no, it hadn't happened. And so I said, if I could show you. Ja mõned, kes ei olnud selles kindlad, osad olid kindlad, et seda ei ole juhtunud ja teised ei olnud päris kindlad, et kas on või ei ole. That this had actually happened, do you think you could change your mind? Ja siis mina ütlesin, et kui ma näitan teile läbi pühakirja tõestuse, et see on juhtunud, kas ta siis oleksid nõus oma suhtumist või oma arusaamist muutma? If I can show you this in the Bible, do you think you could change your mind? Kui ma näitan sulle seda Piiblist, kas see võiks sinu arvamist muuta? Kuidas oleks? Yeah. Definitely, says Taavi. Okay. Maybe, says somebody else. Maybe, okay. Võib-olla. Let's go back to Colossians chapter 1. Lähme tagasi kolosslastele. Look at verse 19, please. Vaatame salmi. Yes, 19. Salm 19, peatükk 1. Ja salmist 19 siis Pauluse sõnade läbi.
Sest Jumalal on olnud hea meel lasta kogu oma täiusel temas elada ja lepitada tema läbi enesega kõik, nii hästi maapealsed kui taevalised, tehes rahu tema ristivere läbi. Ka teid, kes te varem olite Jumalast võõrdunud ja oma mõtlemise poolest tema vaenlased oma kurjade tegudega, on Kristus nüüd lepitanud oma lihalikus ihus surma läbi, et teid seada pühadena ja veatutena ja laitmatutena Jumala palge ette. Kui te vaid jääte kindlaks ja rajatuks usule, ega lase end kõrvale viia evangeeliumis olevast lootusest, mida te olete kuulnud ja mida on kuulutatud kogu loodule taeva all ja mille teenriks olen saanud mina, Paulus. Hello, are you still there? Kas sa oled ikka veel kohal? Did your verse 23 say what my verse 23 Kas said? teie salm 23 ütleb seda sama, mida minu salm 23? Almost sees on. I rest my case. Siis ma panen oma kausta kinni sellega. Now I want you to look at something. Ma tahan, et sa vaataksid midagi. If Paul said that the gospel was preached to every creature under heaven, Kui Paulus ütleb, et evangeelium on kuulutatud kogu loodule taeva all, I want you to see that the death of Paul was somewhere around 66 to 68 AD. ja Pauluse surm leidis aset kusagil aastatel 66 kuni 68 meie ajaarvamuse järgi. What do you see here? Look at these dates. Mida sa näed siin? Vaata neid kuupäevi. They're very close together. Nad on lähedal teineteisele. The destruction of the temple, Templi hävitamine the death of Paul. ja Pauluse surm. And of course we know that Paul was the apostle that was used primarily to take the gospel to the nations. Ja me teame, et Paulus oli põhiliselt see apostel, keda kasutati, et viia evangeelium erinevate rahvaste juurde. Now what I love about his statement here is that it is directly in alignment with what Jesus said would occur. Ja mis mulle meeldib tema nende väite kohta on see, et see on täpselt seostub ja joondub sellega, mida Jeesus ise ütles. Now go back to Matthew 24. Lähme nüüd tagasi Mattiuse 24. Two of my solutions of the three questions. 2 minu lahendust nendele 3 küsimusele. I can answer when these things shall be. Ma võin vastata sellele, millal need asjad peavad juhtuma. And I can equally say that this gospel was preached in all the then known world. Ja ma võin ka kindlalt väita, et seda evangeeliumi kuulutati kogu sellel ajal tuntud maailmas. Now you see, this is where you got to raise the bar of your understanding. Ja siin sa pead nüüd oma arusaamise latti kõrgemale tõstma. Their then known world is not your then known world. Nende sellel ajal tuntud maailm ei ole see maailm, mida sina tead eksisteeris sellel ajal. Come on, let's go back in history now. Lähme nüüd ajaloos tagasi. Remember, the Americas were not even discovered by Europeans until about the 13th, 14th century. Ameerikast ei teadnud eurooplased midagi kuni 13. 14. sajandini. So that was a world that they didn't know anything about. Nii et see oli üks maailm, millest neil ei olnud mingit aimugi. But their world was that region within Asia Minor and Europe as well, because the gospel was preached into Greece and into Rome. So we're talking their world. Ja me räägime siin nende maailmast, mis oli siis Lähis-Ida ja Euroopa, kuhu evangeelium jõudis nende aegadega. You see, I could ask you, how large is your world? Ma võin ju sinu käest küsida, kui suur on sinu maailm. I'll tell you how large your world is. Aga ma ütlen sulle ise, kui suur ta on. It's what you are aware of. See on see, millest sa oled teadlik. That's how large your world is. Nii suur on sinu maailm. You see, another question that I could present here, but I'm not here to confuse anybody. Was the flood of Noah, was that global or was it regional? Samamoodi me võiksime küsida näiteks veeuputuse üle, mis oli Noa päevil.
et kas see kattis terve planeedi või see kattis kellegi tuntud maailma, ehk siis ühe regiooni. Have you ever thought about that? Kas oled kunagi sellele mõelnud? It's something to think about. Aga sellele võiks mõelda, eks? Third question. Kolmas küsimus. Don't look too perplexed. Ja ära ole liiga murelik praegu. What is the sign of his coming? Mis on tema tulemise tunnustäht? He states it directly in verse 27 of Matthew 24. Ja ta annab sellele vastuse 27. salmis, Matteuse 24. He said, For as the lightning cometh out of the east, and shineth even unto the west, so shall also the coming, the presence of the Son of Man be. Sest otse kui välk sähvatab idast ja paistab läände, nõnda on inimese poja tulemine või siis ligiolu. I struggled with that passage for years. It didn't make sense to me. Ja mul oli raskusi selle kirjakohaga aastaid, sest see kuidagi ei tundunud mulle mõistetav. I live in the state of Florida, so I know quite a bit about lightning. Ma elan Florida osariigis, nii et ma tean välkudest nii mõndagi. There is only one other place on this globe that has more lightning than my area. Sest kogu maailmas on üks ainus piirkond, kus on rohkem äikesetorme kui minu piirkond. And that is the small country of Rwanda. Ja see on Rwanda, Aafrikas. So when I see this as the lightning shineth from the east to the west, I said lightning doesn't always shine from the east to the west. Nii et kui mina siin loen seda, et nagu välk sähvatab idast läände, siis ma ju tean seda, et välk ei sähvata alati idast läände. So immediately I got a problem. Ja sellega on mul pidevalt Now olnud God doesn't probleem. have a problem, I have a problem. Ja see probleem ei ole Jumalal, see on minul. Does lightning always shine from the east to the west here in Estonia? Kas Eestis sähvatab välk alati idast läände? Does lightning shine in Estonia? Kas välk sähvatab Eestis? Sometimes it shines. Sometimes. Yeah. Does it always shine from the east to the west? Kas ta alati tuleb idast ja läheb läände? Sometimes. Sometimes. So that means sometimes not. Ja see tähendab, et mõnikord mitte, eks. So clearly, Jesus is talking about something deeper here than just a natural phenomenon. Nii et Jeesus selgelt räägib siin millestki sügavamast kui üks looduslik fenomen. Now, when I looked this word lightning up, I found that it was something different than just lightning as associated with a thunderstorm. Ja kui ma vaatasin seda sõna lähemalt, seda sõna välk, siis ma leidsin, et siin on midagi rohkemat kui lihtsalt see välk, mida võib äikesetormiga seostada. In fact, when I studied this from the Greek text, it said, as the bright shining. Ja nõnda, kui ma vaatasin kreeka teksti, siis siin võib ka seda öelda kui üks hele paiste. It said, as the bright shining comes out of the east and shineth even unto the west. Ja võiks öelda ka niimoodi, et kui üks hele paiste või selline tõuseb idast ja paistab kuni lääneni. Now this makes sense to me. Nüüd see hakkab mulle juba rohkem nagu loogilisena tundma. Because I know what the bright shining is that shines from the east to the west. Sest ma tean, mis on see hele paiste, mis tõuseb idast ja paistab läände. It's called the sun. Selle nimi on päike. Are you with me? Kas sa oled ikka veel kohal? So, if we're talking here then about the sun, this would make perfect sense because the earth is rotating. See, it's not as though the sun is moving. Come on, you know these things. Ja kui me räägime nüüd päikesest, siis see juba on loogilisem, sest kuna maa pöörleb ümber oma telje, siis seda te ju kõik teate, eks. Now you remember that men did not understand this until the days of Copernicus and Galileo and some of the other scientists. Kuid me teame ka seda, et inimene ei mõistnud seda planeedi pöörlemist alati kuni Copernicus ja Galileo ja nende teadlasteni. What men always thought prior to that was that the earth was the center of everything and the sun was rotating around the earth. Ja ennem seda inimene mõtles, et maailm on paigal ja kõige keskmes ja päike tiirleb ümber maa. But Copernicus came along during the early days of Reformation and proposed a different idea. Aga varajasel reformatsiooni ajastul tuli Copernicus ühe uue ideega. At first men did not embrace it. Ja alguses inimesed ei võtnud seda vastu. In fact, Galileo lived much of his life in house arrest.
ja seetõttu Galileo pidi elama suure osa oma elust koduarestis. because it is difficult for men to handle new ideas. Sest on raske inimestele uusi ideid vastu võtta. What it does is it produces earthquakes in diverse places. Sest need põhjustavad maavärisemisi erinevates paikades. So he says, it is not the sun that's moving, it's the earth that's moving. Nii et ta ütleb, see ei ole mitte päike, mis liigub, vaid see on maa, mis liigub. And so what appears to be the sun moving from east to west is actually the earth rotating from west going east. Nii et see, mis paistab otse kui päike, mis tõuseb idast läände, on tegelikult maa, mis pöörab ennast läänest ida suunas. Therefore, day occurs first in Asia. Seetõttu päev saabub kõigepealt Aasias, Then you have day before we do in America. siis on Euroopas päev enne, kui see on meil In Ameerikas. fact, you have days 7 hours before we do in America. Teil on tegelikult päev juba 7 tundi ennem kui meil It's Ameerikas. because of the rotation of the earth. Ja selle põhjustab maa Okay, so pöörlemine. we know these things. Ja me teame neid asju. Now let's apply this here. Nüüd rakendame seda siia. The sun, the bright shining. See hele paiste, päike. He said, this will be one of the signs of his presence. See on üks märke tema ligiolust. So Jesus, the Son of God, is compared here to the sun. Nii et Jeesus, Jumala poeg, on siin nii-öelda võrreldud või paralleel toodud päikesega. In fact, he's called the Son of Righteousness with healing in his rays. Ja teda kutsutakse ka õigsuse päike koos tervenemisega tema tiibadel. Now, if I could show you a principle connected with this, would this help you some with this coming of the Lord idea? Kui ma näitaksin teile ühte printsiipi, mis on sellega seotud, siis see ehk aitaks teil selle ideega kohaneda. Would it help? All right, let me give you some ideas. Ma annan teile mõned mõtted. Every time there is a major move of God, it is always from the east to west. Iga kord, kui on toimumas mingi suur Jumala liikumine, siis selle liikumine on alati idast läände. And every time there is a move into selfhood, it is from west going east. Ja iga kord, kui on üks selline isekas või ise liikumine, siis see on läänest itta. Let me give you some examples. Ma annan mõned näited selle kohta. We've studied the tabernacle before together. Me koos õppisime Moosese kogutuse telki. What is the proper movement in the tabernacle? Milline on õige liikumine selles telgis? The outer court is in the east. Välisõu on idas, The holiest of all is in the west. see kõige püham paik on läänes. So your movement is from east to west. Nii et sinu liikumine on idast läände. One example. See on üks näide. Now let's look at an opposite example. Vaatame nüüd ühte teist näidet. When Adam moved away from God out of the environment of the garden, what gate did he go through? Kui Aadam liikus eemale Jumalast ja tema aiast, siis millisest väravast ta välja läks? He went through the east gate, so he was moving from west, going east. Ta läks välja idapoolsest väravast, ehk siis seega ta liikus läänest itta. When you look at Israel coming into the land of promise or the inheritance, that is an east to west movement as well. Kui sa vaatad Iisraeli rännakut tõotatud maale, siis ka see on rännak idast läände. When you look at the sons of Cain, who was a son of Adam, as they move further east. Ja kui sa vaatad Kaini poegasid, siis nemad jällegi liikusid kaugemale itta, läänest ida suunas. When you look at the Babylonians who came in and sacked the land, they came from the east and they took the people further back east. Siis kui sa vaatad babüloonlasi, siis nad tulid idast, hävitasid linna ja viisid inimesed kaasa jällegi ida suunas. So the restoration of the people from Babylon was from east back to west. Nii et inimeste tagasi toomine või taastamine Babyloonia vangipõlvest oli jällegi liikumine idast läände. The Magi who came looking for Jesus, where did they come from? Need 3 targad, kes tulid otsima Jeesust, kus nad tulid? They were from the east. Nad tulid idast And they had to come west to find him. ja nad pidid tulema lääne suunas, et teda leida. The pattern is there when you look at Reformation. It starts in Germany. Kui sa vaatad reformatsiooni, siis sa näed sama mustrit, see algab Saksamaal and then it moves west throughout the rest of Europe. ja ta liigub lääne suunas edasi.
And then it moves across the Atlantic Ocean to North America. ja siis ta liigub üle Atlandi ookeani Põhja-Ameerikasse. See, the principle is very clear. I could give you a number of examples. Just gave you a few. Ah, When you're moving in God, ja printsiip on väga selge, ma andsin teile mõned näited, aga neid võiks olla veel ja veel ja veel. Kui sa liigud Jumalas and you're speaking direction, ja kui sa räägid suundadest, it is from the east to the west if you're moving correctly. kui sa liigud õigesti Jumala korrapäraselt, siis see liikumine on idast läände. But if you're moving in self, aga kui sa liigud iseendas või ise, you will find that it's moving away from God, siis sa liigud eemale Jumalast and it is moving away from the holiest of all, or the throne of God, ja sa liigud eemale kõige pühamast paigast ja Jumala troonist and moving more into a natural experience. ja oma loomuliku kogemuse suunas. The next time that you read this verse, järgmine kord, kui sa loed seda salmi, you will think about everything I just said to you. siis sa mõtled kõigele sellele, mida ma just sulle ütlesin. What about this as in the days of Noah? Mis me teeme sellega, kus ta ütleb, et nagu Noa päevil? I'm sure you cut your teeth on a theology that says, I want to be taken with the Lord and not left here with the Antichrist. Sest kindlasti sa oled mõelnud sellele kirjakohale, kus me tahaksime olla justkui võetud ära ja mitte jäetud maha, nagu et siia antikristusega koos maa peale. So what some Pentecostal churches would have was rapture practice. Ja mõnedes nelipühi kogudustes oli isegi ülesvõtmise treening või harjutus või siuke. You had to flap your wings like an eagle. Pidid oma kätega vehkima nagu jäljendades kotka lendu. Because you're getting ready to fly away. Sest ta oled valmis ära lendama. Now the problem is those who were taken away in the flood into destruction. Nüüd, kui me jälgime siin seda printsiipi, et nagu Noa päevil, siis Noa päevil oli nii, et need, kes ära võeti, need võeti ära läbi veeuputuse. And Noah and his family were left to inherit the earth. Ja Noa ja tema pere jäid, et pärida maa. Boat that Noah built was really the means of sanctification to preserve them during the time of trial. Ja see laev, mille Noa ehitas, oli siis nii-öelda nende vahend, et saavutada pühitsus ja jääda, läbida need katsumuse ajad. You see, God doesn't have to remove his people just because there's difficulty on earth. Jumal ei pea ära viima oma inimesi sellepärast, et maa peal on rasked ajad. In fact, when Jesus was praying in John 17, he said, Father, I'm not asking you to remove them from the earth, I'm asking you to preserve them. Ja kui Jeesus palvetab isa poole Johannese 17. peatükist, siis ta ütleb väga selgelt, et isa, ma ei palu, et sa võtaksid nad ära maailmast, vaid et sa hoiaksid neid. You see, that has always been the plan of God. See on alati olnud Jumala plaan. God is not so weak and his people are not so weak that because distress is on the earth, we got to go someplace. Jumal ei ole nii nõrk, ega tema rahvas ei ole nii nõrk, et tänu sellele, et on mingid rasked ajad maa peal, me peame kohe mingisse teise kohta minema. What you have to understand about the flood of Noah was that was a time of reformation. Mida sa pead mõistma Noa aegse uputuse kohta on see, et see oli reformatsiooni aeg. Because what God was doing was cleansing the earth of an existing thing that was contrary to the dominion purpose. Sest sellel ajal Jumal puhastas maad ühest olemasolevast asjast, mis oli vastu tema eesmärgile. From the time that men had left the garden until the days of Noah, they had produced corrupt, twisted, perverted relationships. Sellest ajast peale, kui inimkond lahkus aiast kuni Noa päevini, nad olid sõlminud ja loonud korrumpeerunud, muundunud ja perversseid sidemeid. It was so much that God said the only way to preserve the original purpose is that I must cleanse the earth. Ja see läks nii hulluks kätte, et Jumal ütles, et ainus viis, kuidas säilitada see algne eesmärk ja see algne mõte on, et ma pean puhastama kogu maa. So he gave Noah a message to preach that had never been preached before on the earth. Nii et ta andis Noale ühe sõnumi, mida jutlustada, mida ei olnud kunagi varem jutlustatud. Because Noah declared that it was going to rain. Sest Noa hakkas rääkima, et nüüd hakkab vihma sadama. There is no record that it had rained before on the earth.
ja kuni selle päevani ei olnud mingisugust arusaamist. In fact, there was a mist that would spring up out of the earth that would water the earth. Sest oli hoopis üks udu või aur, mis tõusis maast, mis kastis maad. But never before had the heavens opened in this way for water to descend upon the earth. Kuid mitte iial ei olnud taevad avanenud sellisel viisil, et see vesi tuleks ülevalt vihmane alla. And never had the deep broken up the way that it did for water to rise up. Ja mitte kunagi varem ei olnud sügavuse allikad niimoodi avanenud, et vesi tõuseks üles. So you had that which was coming down and that which was rising up. Nii et sul oli see vesi, mis tuli ülevalt alla ja see vesi, mis tuli alt üles. And God left Noah for 100 years to preach that message. Ja Jumal jättis Noale aega 100 aastat seda sõnumit kuulutada. Knowing that he would not have one single convert except his family. Ja teades, et tal ei saa olema mitte ühtegi järgijat peale tema enda pere. Can't you see the gainsayers walking by? What is that old man doing? Kas sa kujutad ette neid tolleaegseid näpuga näitajaid Noa päevil, kes ütlesid, et mida see mees teeb? It's just like gainsayers would say in any period of time. What do these people think they're doing? Ja nii nagu igal võimalikul ajaperioodil on need näpuga näited, kes ütlevad, et mida need küll arvavad. Well, they're saying the same thing about you. Nad ütlevad seda sama sinu kohta ka muuseas. See, when Israel was rebuilding the temple, the question was, what doeth these feeble Jews? Kui Iisrael oli taas ehitamas templit, siis küsimus oli, et mida need väetid juudid on küll ette võtnud. It is always when the current word of God, the freshest thing that God is doing in the earth, that question is always there. What do these people think they're doing? Ja see küsimus on iga kord, kui Jumal on tegemas midagi uut maa peal, siis see küsimus on alati tõusnud, et mida need inimesed oma arust mõtlevad, mida nad arvavad. And for 100 years, Noah had to endure their scorn. Ja 100 aastat pidi Noa nende pilkamisi taluma. I used to preach many years ago that Noah preached for 120 years. Ma palju aastaid tagasi jutlustasin, et Noa jutlustas 120 aastat. Biblically, that's not true. Piibellikult see ei ole tõde. You go back and check it out. Vaata ja uuri välja, kui ei usu. If you start at 500 and then you go into the ark at 600, that's certainly not 120 years. Kui sa alustad 500 aastaselt ja lähed laeva 600-selt, siis see ei ole 120 aastat, eks. See, what was confused was the fact that it said, the days of the Adam shall be 120 years, and then comes the end of all flesh. Aga see, mis on segadust ajab, on see, et kus ta ütleb, et ja Aadama päevad saavad olema 120 aastat ja siis tuleb meie lihale lõpp. And specifically, we're talking about the Adam, the specific man, the Adam, that the finality of his days were 120 years. But dealing with Noah, we're only talking 100 years that he preached. Nii et kui me räägime sellest Aadamast, siis oli tema kohta kehtis see, et 120 aastat, kuid Noal oli 100, mida ta jutlustas. So he had a message and he had an assignment. Nii et tal oli sõnum ja tal oli ülesanne, mida täita. So here's the message. Preach something that has never been preached before in the earth. Ja see sõnum on, jutlusta midagi, mida ei ole kunagi varem jutlustatud. Here's the assignment. Build something that has never been built before in the earth. Sinu ülesanne on ehita midagi, mida ei ole kunagi varem ehitatud. That sounds to me like the preparation for reformation. Ja see tundub nüüd nagu ettevalmistus reformatsiooniks. Preach something that has never been preached. Build something that has never been built. Jutlusta midagi, mida ei ole iial jutlustatud ja ehita midagi, mida ei ole iial ehitatud. Now, when did the flood come and take the wicked away? Nüüd millal tuli see üleujutus ja võttis ära kurjad? It was after the assignment was completed. See oli pärast seda, kui tema ülesanne oli täidetud. So when does the end of anything ever come? Nii et millal tuleb millegi lõpp? After the assignment has been completed. Pärast seda, kui ülesanne on täidetud. It never comes prior to the assignment being completed. Ei tule kunagi lõpp enne, kui ülesanne on täidetud. Would it surprise you now if I was to show you that a world came to an end when Jesus died on the cross? Kas see nüüd üllataks sind, kui ma näitaksin sulle, et maailm lõppes siis, kui Jeesus suri ristil? Would you be surprised? Kas sa oleks üllatunud? Not anymore, somebody. Not anymore. Good. Let me show you that a world ended when Jesus died.
lubage ma näitan teile, et maailm lõppes siis, kui Jeesus suri. Now again, keep the principle in mind. Pidage seda printsiipi nüüd mõttes. Nothing can end until the assignment has been completed. Mitte midagi ei saa lõppeda, enne kui ülesanne ei ole lõpuni viidud. And the only way you complete the assignment is you must say something that's never been said before, do something that's never been done before. Ja ainus viis, kuidas lõpetada ülesanne on, sa pead ütlema midagi, mida ei ole varem öeldud ja tegema midagi, mida pole varem tehtud. Hebrews chapter 9, please. Hebrea 9. peatükk. Nüüd me räägime siis ajastu lõpust. Hebrews chapter 9, please. Hebrea 9. Look at verse 24. Kristus ei läinud ju kätega tehtud kõige pühamasse paika, kui tõelise paiga eelkujusse, vaid taevasse enesesse, esindama meid nüüd Jumala palge ees. Ta ei läinud sinna selleks, et ohverdada ennast mitu korda, nõnda nagu ülempreester igal aastal läheb võõra verega kõige pühamasse paika. Kuna muidu oleks ta pidanud kannatama mitu korda maailma rajamisest peale, kuid nüüd on ta üheks korraks aegade lõpul ilmunud, et ennast ohvriks tuues kõrvaldada pattu. So what I want you to see Mida ma tahan, et sa näeksid? is that when the Bible speaks most of the time about the end of the world, it is the completion of an age of time. Kui piibel räägib aegade või maailma lõpust, siis ta räägib ajastute täideviimisest. And it is a signature event that closes that age. Ja on üks nii-öelda tähissündmus, mis sulgeb selle ajastu. So let's speak specifically here. Ja nüüd räägime siin täpsemalt. The law age closed with the death of Christ. Käsuseaduse ajastu sulgus Kristuse surmaga. The law age began with Moses. Käsuseaduse ajastu algas Moosesega. So we're talking 1500 years that age lasted. Ja me räägime 1500 aastast, mil see ajastu kestis. If I use the terminology of the King James Bible, Kui ma kasutaksin King Jamesi terminoloogiat, I would tell you that that world lasted for 1500 years. siis ma võiksin öelda, et see maailm kestis 1500 aastat. But it concluded with the death of Christ. Kuid see lõppes Kristuse surmaga. So what opened up for us? Nii et mis siis algas meie jaoks? Because in his death, a brand new world opened up. Sest tema surmaga avanes ja sai rajatud meie jaoks üks täiesti uus maailm. It is called the world of the new covenant. Ja see on uue lepingu maailm. And what you have in the new covenant is the implementation of the dominion mandate. Ja selles uues ajastus, uues lepingus on selle valitsusmandaadi käivitumine või täideviimine. See, think about what happened after the flood was over, what God said to Noah. Mõtle sellele, mis juhtus pärast seda, kui veeuputus oli taandunud, mida Jumal ütles Noale. His family was given the dominion mandate all over again. Tema perele anti uuesti üle see valitsusmandaat. You go back and you read the language carefully. Mine tagasi ja loe seda kirja pandud teksti. And you will see that the assignment that Adam was given, now Noah and his family has that assignment. Ja nüüd sa näed seda, et see ülesanne, mis oli antud Aadamale, nüüd saab selle Noa ja tema pere. Did they carry out that assignment? Kas nad kandsid seda ülesannet Did they lõpuni? multiply and replenish the earth? Kas nad paljunesid ja täitsid maa? Did they take dominion over everything? Kas nad võtsid meelevalla kõige üle? Partially. Osaliselt. Now let's come after the world of the law ends. Nüüd vaatame seda, kui käsuseaduse maailm lõpeb. Through the death of Christ. Kristuse surma läbi. Isn't it interesting that the same dominion mandate is given all over again, but just with different words? Kas ei ole huvitav, et see sama valitsemise mandaat antakse nüüd uuesti, kuid juba teiste sõnadega? Let me show it to you. Lubage, ma näitan teile seda. The dominion mandate was in two parts. See valitsemise mandaat koosneb kahest osast. God said, let us make man in our image and after our likeness, and let them have dominion over the earth. Jumal ütleb, et loogem nüüd inimene oma kuju järele ja oma näo sarnaseks ja laskem neil valitseda maa üle. So part one, Adam in the image of God has dominion. Nii et esimene, Aadam Jumala kuju järele, tal on meelevald, tal on valitsus. The second part of the dominion mandate was that Adam, male and female, must multiply and replenish the earth.
ja teine osa sellest on, et Aadam meessoost ja naissoost peavad paljunema ja täitma maa. The word there, replenish, simply means to fulfill, or reverse the wording, fill full the earth. Ja see sõna paljunema tähendab siis samamoodi täitma, et viia täide ja täita maa. So the idea is simply this: Adam, in my image, reproduce more of who you are. Nii et see mõte on siin, et Aadam, kes on minu kuju, taastoodab seda, kes ta on. Because the law of reproduction is every seed will bring forth after its own kind. Sest nii-öelda seemne ja paljunemise seadus on see, et iga seeme toob esile oma liigi kohaselt. That's why evolution is stupidity. Seetõttu on evolutsioon rumalus. Every seed by the law of Genesis reproduces exactly what it is. Sest iga seeme toob esile täpselt seda, mida ta on. So, if God is bringing forth or reproducing, what would you expect him to reproduce? Nii et kui Jumal toob esile ja paljundab, siis mida sa ootad, et ta tooks esile ja paljundaks? Himself, or sons of God. Kas iseennast või siis Jumala poegi? So all God ever does is reproduce more of himself. Nii et ainus, mida Jumal on teinud, on ta on taas tootnud iseennast. Now I'm saying something. Ja nüüd ma ütlen midagi. Because I love to say it this way. God is looking in earth for himself. Ja mulle meeldib öelda seda niimoodi. Jumal otsib maa peal iseennast. Now let's come into the New Testament. Nüüd tuleme sellega Uude Testamenti. Now we know that that's the dominion mandate, correct? Me teame, et see on nüüd valitsemise mandaat. Is that the Bible? See on ju Piibel, eks? Adam, in the image of God, male and female, they have been given dominion in the earth, correct? Aadam, kes on Jumala kuju, mees ja naine, neile antakse meelevald maa peal, eks? And Adam has the responsibility of bringing forth more of himself in the earth. Ja Aadamal on ülesanne tuua esile rohkem iseennast maa peal. In the New Testament, Jesus is the image of God. Uues testamendis meil on Jeesus, kes on Jumala kuju. So now we have the last Adam in the earth in the image of God. Nii et nüüd on meil viimane Aadam maa peal, kes on Jumala kuju. What does he do? Ja mida ta teeb? He demonstrates for us what it is like to have dominion. Ta demonstreerib, teeb meile näitlikuks, mida tähendab omada meelevalda ja valitseda. So he could heal the sick. Nii et ta tervendab haiged. He took dominion over sickness. Ta võttis meelevalla haiguse He üle. opened the eyes of the blind. Ta avab pimedate So he silmad. took dominion over Nii blindness. et ta võtab meelevalla pimeduse He would üle. raise the dead. Ta tõstab üles surnud. So he took dominion over death. Nii et ta võtab meelevalla surma üle. People who were disconnected and disenfranchised, he connected them. Inimesed, kes olid lahutatud ja lõhutud, ta toob nad terviklikuks tagasi. So he took dominion over societal breakdown. Nii et ta võttis meelevallaga ühiskonna lagunemise üle. Jesus, the image of God, modeled what it is like for Adam to have dominion in the earth. Nii et Jeesus, kes on Jumala kuju, modelleeris ja näitas meile, kuidas Aadam peaks täitma oma valitsusmandaati maa peal. He was the first son of God that showed that it was possible in the earth. Ja ta oli esimene Jumala poegadest või poeg, kes näitas, et see on võimalik maa peal. Now let's look at the second half of the dominion mandate. Nüüd vaatame teist poolt sellest mandaadist. Bring forth more of who you are. Tooda iseennast. Too esile selliseid nagu sina. Did Jesus produce more of who he was? Kas Jeesus, kas ta tõi neid esile? Jah. How did it start? Kuidas see algas? He called 12 men. Ta kutsus 12 meest. He reproduced himself in 11 of them. Ta 11 nende seast tootis iseennast uuesti või lõi ennast uuesti. Because remember, one of them was a devil. Sest üks neist oli saatan. But he called him anyway. Aga ta kutsus ta ikkagi. Now you're talking about a mystery? Kas me räägime nüüd siin müsteeriumist? That's a mystery. See on müsteerium. To know that someone is a devil, but yet you call them anyway. Teada, et keegi on saatan ja sa ikkagi kutsud teda. Oh, come on now. Jesus was not confused. Jeesus ei olnud segaduses. Remember, he spent that night praying over every one of them before he called them. Sest ta veetis öö palvetades iga ühe üle enne, kui ta kutsus neid.
There were certain things, though, in the divine plan that could not be completed without Judas being there. Sest olid teatud aspektid Jumala plaanist, mida ei saanud täide viia ilma, et Juudas oleks olnud seal. So let me give you a very practical point. Ma annan teile ühe praktilise asja. Maybe you don't need to cast out every devil that you are around. Võib-olla sa ei pea igat kuradit välja ajama, kes sinu ümber on. Maybe some of them are necessary for development. Võib-olla mõned on sinu arengu seisukohalt hädavajalikud. Well, let me give it to you from another direction. Remember when it said an enemy had sown tear into the wheat field? Kas te mäletate seda, et vaenlane oli külvanud neid põllulusteid sinna viljapõllule, nisu sekka? And the immature disciples wanted to pull the tear up and get rid of it. Ja need ebaküpsed Jeesuse järgijad tahtsid need lusted sealt välja kiskuda. But the Lord said not so. Aga issand ütles ei, ärge puutuge. He said let the wheat and the tear grow together. Ta ütles, las need lusted ja see vili kasvavad koos üles. There is an appointed time to deal with it. Sest on olemas üks määratud aeg, et sellega tegeleda. When I pastored a church many years ago, Kui ma olin ühe koguduse pastoriks palju aastaid tagasi, I wish I could tell you that there were all saints in my congregation, but they were not. ma tahaks sulle öelda, et minu koguduses olid kõik pühakud, aga ei olnud. There were at least one or two devils around. Vähemalt üks või kaks saatanat oli ka seal. Now, if I had followed my flesh, I would have gotten rid of them quickly. Kui ma oleks järginud oma liha, siis ma oleks neist vabanenud kiiresti. But in everything, you must wait on the coming of the Lord in that. Aga kõiges sa pead ootama issanda tulemist selle asja sees. Do you understand that? Kas sa mõistad seda? Because otherwise, you work ahead of God. Sest muidu sa lähed Jumalast ette. I want to conclude this section by simply impressing this on you. When Jesus reproduced himself into those 11 men. Ma tahan lõpetada selle sessiooni selle mõttega, et kui Jeesus reprodutseeris, taas lõi ennast nendes 11. He said, now you go into all the world and make disciples. Siis ta ütles, ja nüüd teie minge kogu maailma ja tehke jüngriteks of all nations. kõikidest rahvastest. He said, teach them the things that I've taught you. Õpetades neile seda sama, mida mina olen teile õpetanud. And this was his promise to them. Ja see oli tema tõotus neile. He said, lo, I will be with you always, even until the end of the age. Ja ta ütles, mina olen teiega alati, ka kuni aegade lõpuni. Now this is another way that you could say the same thing. Nüüd teistviisi sa võiksid seda öelda niimoodi. I have reproduced you. Ma olen taas loonud teid. That's what Jesus would be saying to them. I have reproduced myself in you. Ma olen reprodutseerinud ennast teie sisse või teie sees. Now you go forth and make more of me. Ja nüüd teie minge ja taas looge või tehke mind rohkemaks. Paljundage mind. And this is what he says. All power in heaven and earth has been given into my hands. Ja ta ütles, kogu vägi ja meelevald taevas ja maa peal on antud mulle. That is a statement of dominion. See on valitsemise kuulutus. Remember the original statement? Mäletate seda algset? Adam in the earth has dominion. Aadamal on maa peal valitsus. Now Adam in the earth must reproduce more of who he is. Ja Aadam maa peal peab reprodutseerima rohkem seda, kes ta on. Isn't it interesting that the assignment has never changed? Kas ei ole huvitav, et see ülesanne ei ole mitte kunagi muutunud? It's just framed differently as you move along. Vaid seda lihtsalt fraseeritakse ja kujutatakse natukene teistmoodi, kui sa liigud edasi. So what is the assignment now? Ja mis on nüüd see ülesanne? What is the assignment in the year 2013? Mis on ülesanne aastal 2013? Reproduce. Why do you think God is developing himself in you? Miks Jumal arendab ennast teie sees? Because the intent, come on, is not just to give you a different philosophy or a different theology than every other Christian. That's not the intent behind this. Jumala eesmärk ei ole mitte anda teile teistsugune filosoofia või teistsugune mingisugune mõttemudel. See ei ole tema eesmärk. The intent is never so that we can dialogue and debate with everyone else about what we don't agree on. See ei ole ka eesmärk, ei ole vaielda ja debateerida kõikidega nende asjade üle, milles me nendega nõus ei ole. No, it is to go and to bring forth more
of who we are. vaid tuua esile rohkem samasuguseid, nagu me oleme. Now there's a certain gospel that you must preach if you're going to do that. Ja selleks on üks eriline evangeelium, mida sa pead kuulutama, et teha seda. You just can't preach any good news. Sa ei saa lihtsalt ükskõik mis häid uudiseid It kuulutada, must be the gospel of the kingdom. vaid see peab olema kuningriigi evangeelium. What is the announcement of the kingdom? Mis on kuningriigi kuulutus? There's a king and he has a dominion. Ta on olemas kuningas ja tal on valitsus. Earth is that dominion. Ja maa on see tema valitsemisala. And we're simply here to represent and to declare the king. Ja me oleme siin selleks, et esindada ja kuulutada kuningat. Adam in the image of God. Aadam Jumala kuju järele, Declaring God. kuulutamas Jumalat.